Burung vulture sering dianggap menyeramkan, tapi mereka punya peran penting di alam. Vulture punya sistem pencernaan super kuat yang bisa menghancurkan bakteri berbahaya, bahkan antraks. Mereka jarang menyerang hewan hidup. Vulture lebih suka memakan bangkai, sehingga membantu mencegah penyebaran penyakit. Beberapa spesies vulture bisa terbang hingga lebih dari 10.000 meter di udara. Lebih tinggi dari pesawat kecil. Vulture tidak punya bulu di kepala untuk menjaga kebersihan saat makan bangkai. Praktis dan higienis. Mereka punya cara unik mendinginkan tubuh, yaitu dengan buang air ke kakinya sendiri.